Ma peaksin kuskil diplom ka olema. Ja. Sa püha müristus. No ei tea, mul ei ole mingeid küsimusi enam. Mul üks on. Ega te meie jaoks liiga hea ei ole. Mis mõttes? No, et liiga haritud või nii. Arengupsühholoogia magister, loovuse suvekool ja kõik need diplomid. Lihtne kasvataja töö ei ole võib-olla teie jaoks piisavalt suur väljakutse. Ärge muretsege. Kasvataja töö on minu kutsumus. Minu unistuste töökoht, kui võib nii öelda. No see paistab välja ka, olgem ausad. See teie kohtumine lastega, see oli nii muljetavaltav. Lapsed kaks nädalat pärast seda ainult teist rääkisidki, nagu muid kandidaate poleks üldse olnudki. Aitäh. Teie lapsed on muide väga toredad. On jah, nad on kohe tõesti vahvad meil, tõesti on. No, minu meelest meie oleme oma otsuse teinud. Absoluutselt, kahtlust ette. Jah, siin ei olegi passida midagi enam. Võtame lepingu ja kirjutame alle, eks ole? Minu mõte. Teeme nii. Jah. Kirjutage siis palun siia. No, siis siia bürokraatia. Kas teil on mingeid huvitavaid hobisid veel äkki? Jaa, on. Ma tegelen fotograafiaga juba 10 aastat ja olen väikest viisi filmifanat, käin kinos tihti. Jaa, see on tore. Meie käime ka väga tihti kinos oma vanemarühmaga korra nädalas või nii. Ja siis mulle meeldib lastega seksida. Siia. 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 Kuidas? Kuidas palun? Mulle meeldib lastega seksida. Mis moodi? No, igat moodi tegelikult. Oota, mis te teete mingisugust nalja? Eks ikka, kui vaja. Lastele see meeldib, see aitab pinged maandada. Teed paar väikest nalja ja juba nad sulavad. Näiteks vahel ma lalisen nagu imik. See lõdvestab. Mida see lõdvestab? Lapsi ikka. See on närvikavale väga kasulik. Teine kord ma riietan ennast nagu beebi. Beebi? Miks beebi? Lapsed usaldavad omasuguseid. Näete, on ju nunnu. Lastele see väga meeldib ja see on väga pehme. Katsuge. Katsuge julgelt. Issan, kui pehme see on tõesti. See on tõesti pehme. No võt. Ja siis on mul veel see. Ma ütlen neile, et kui nad nõus ei ole, siis hakkab mõmmi nutma. Kõik on nõus. Kas ma tohin ka oma kätte korda? Jaa, muidugi. Aitäh. Aga siiski, mina leian. Õigemini haridusamet leian. Ärge muretsege, kõik on korras. Ma tean, et töö on töö. Hobidega tegeleme ainult siis, kui tekib vaba hetk. Aha, seda oleksingi palunud. Tööajast vast teemaks oleks. Ärge muretsege. Aga millal ma siis võin alustada? Noh. Paari tunni pärast lõpeb vahetus, et siis võibki täitsa alustada. Paari tunni pärast. Ma arvan, et siis mul ei ole mõtet enam linna peale minna. Eks ma siis vaatan majas natuke ringi. Minge tutvuge natuke, jah. Tekiski ju vaba hetk. Just, jah. Kummaline, aga imposantne noormees. Seda on õige koha peal.